Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo makhulong a matala. Momamedi ke ne ke bua le monna e mong a bua le nna a re ei motaung mathata ka ke dikile wa balehela ka re ngwaneso ye o entse phoso, mathata ha balehelwe ka re mathata ha balehelwe o entse phoso. Bona mathata o sengwe kene ka re ho ona hore be ka jeno o tlile o dula fatshe or monna sebata jwale ho hobe. Mathata a ntantetse a mpofile a hana le ha ke tswela pele a re mathata ka re o ile wa etsa phoso ya pele. Bothata ba hao ba pele bo ileng wa ba le bona bophelong bao ha o ka wa bo solofa, ha o ka wa bo rarolla hore ba o fitile, hore ba o fitile o bona bothata bona o tswile o bona ha o ka wa bo rarolla bothata ba rarolla bothata ba ha o qala o kopana le bona. Ngwaneso e ko ruta bophelo ka jeno ho wena ya soka ba le mathata bophelong, ya soka kopana le dintho bophelong, ya soka a bile a kopana le ntho tsena tse bitswang bo dikoloto, ya soka kopana le ntho tsena tse bitswang bo dikoloto. Sho why ngwana mme rarolla mathata hao ha tloa fatshe fela o a fitise wa rarolle. Ke a o jwetsa ke bua le wena eo modimo hona jwale ya mmolokileng o soka o ba le ha ile ngwana o ntse o le sekolong o ithuta, o ske wa lata ntho e tlang ho makatsa. Ke bua le wena ka jeno ha ke bapale a tshojwang o tla lata bothata bona mmona ka letsong lena le letshehadi o bo balehela o re ya tswa ho bona o bo tlo kopana le bothata bona ka letsong lena le letona a o kopanele mathata ena ta o kopanela ta genga mathata against you. Ntshwarele o tlameile hore o fete bophelong haebe bona le mathata o fete o tlo bona ha o fitile teng ho na le ntho tla e thola hape pele entle e bitiri. Monna tsebang sekgowa o re no pain no gain o tjho jwalo. Ska ba lena mathata wa tsama o kopanya mathata o etsa hlama ya mathata o tswa ka hlama jwalo ka o tswa ka boroto kapa o tswa ka diphaphata o tswa ka makweng ya ba o itswakela mathata a mangata. Hona jwale bothata bona re wa bo balehela pele ke bona e ka re bo fihlile hape ho wena, ke bona e ka re o kopana hape le bona. Yey ska ba lela mathata a tla o tshwara a stout a tseba o matha le motho. Okay, ke wa balehela mathata wa rotla kae pele a tla o sala morao, a tla o tshwara mathata, a tla o tshwara mathata a o re ntle e re ke late moruti maine. Moruti maine ntate Motaung o ka se ke wa balehela mathata. ai Mofokeng ai tlohella ho le tipa ka baka la mathata Mofokeng hobane e kana ya ba ona mathata ha a fupere phamiso le phunyeletso ya hao. Ntate Motaung dintho tse ding a di tsamaye ka tsela eo re di hopotseng ka yona. ho ka Ska ba balehela mathata Mofokeng wona ha ntse re phela a tla dula le teng ha o ntse o le lefatsheng lena mathata a tla dula ntse a le teng. Ntate Motaung ha o ntse o le bophelong bona mmele ona wa hao ha o ntse o kopane le moya o tsebe mathata a tla nna re phohe mane le mane
a ke tsebe ke manyo lenaneo la makgolo le mo fitlhelang o sengona ska ba balela mathata o ska baleha o ska ba wa balela a shebe mahlo a shebe tobana le ona mahlo wa bolelle mathata hore ai jalo o fihlile station sa o kaetela jalo o fihlile back station mona bolella mathata hore ona mathata yo ke nang le yena o moholo feta wena bolella mathata wa shebile mahlo ai maine wa bolella mathata eo ke mo sebeletsang o itse hanka kare ke mo futsana au suka o itse o metla ba bothata bo teng hobane yena o itse o na le nna mme hanka kare kgoro ya hana eo ke tsamayang le yena wa hana o tlhokena ntate Motaung ha ntse re le nqameng ena ha ntse re le mohlothlwaneng mona mathata a tla dula ntse a le teng tsamaya Mofokeng kae jwang boima bo tla dula bo ntse bo hlaha kakata empa hono ha o bolele o tshwanetse o balehele mathata tshwanetse o a tobe tshwanetse o shebane le ona mahlo ntate Motaung sehlooho sa kajeno lena se fupere kgoloso e kgolo hobane hona le bana ba setseng ba le bang kajeno lena tata bona o le tipatipile ka lebaka la ho ba tshaba mathata mma bona a ba nyahlatsa hobane o tshaba mathata kajeno lena hona le bana ba seng ba lahletse thaole hobane ba tshaba mathata tata Motaung o tla hola jwang o tla phahama jwang Tate Motaung haeba nako ne le teng ne ke tla re o founele ntsu ne ke tla re o founele ntsu o e botse hore na ha e sa nyoloha ho ne ho etsahetse jwang ke utlwa ntsu ha e karaba e re moruti Maine mohla sefefo se seholo ke ile ka phahama ka sona sefo seo ha nka ba ka se baleha momamedi ho na le mo ba yang teng ka lenaneo la makgolo ntate Motaung ho na le batho ba balehelang mathata a hlaha a ba leleka mathata a hlaha a ba tebeka empa mathata ke ditshepe tse o jimang ka tsona ntate Motaung ke kopa ke phethe momamedi e mo sa hlaheng ka fela lentswe kgatisong mathata ke ditshepe tseo re ikwetlisang ka tsona nako tse ding re robala re lla hoseng ha re tsoha re tshwane le dikgapa ntate Motaung nako tse ding re robala re sa ja empa ha re hlaha re tshwetshwena mafura o bolella nnete nako tse ding tjhelete ha ile empa ha re hlaha o tla nahana hore di-bank account di tharo kapa di nne tse tletseng ha e ka ba di-bank account di a hlala jwale ntate Motaung ska ba balela mathata shebana le mathata o lwane le ona o tshwanetse o bane le mokgwa kapo strategy so o tshwanetse o se sebedisa o atamela mathata hobane a keke a balenya wona a na le mokgwa o tjena a tshwana le mokunyane o fumana o runtse mona ha o re bona o runya mane ha o bona o runya mane posotho re ha o ka wa baleya o balela kae hobane o tshwana o runya hape ntate Motaung le momamedi a thusahalang hoseng ona hore mathata ha o inehele hobane ha hona hore buang ka ona ke o inehela o inehele empa le mo sheba mathata hore wena mathata ke tlo sebetsana le wena sehleng sena wena mathata sehla sena ke sehla seo ke tlo tswa ka hare ho wena ntate Motaung mathela bokenya Jakobo re tlo emisa kgaolong ya pele temane re yang ho yona ke ya 12 mathata re etsa banna mathata re etsa basadi ntate Motaung ho ja ra ska ra pela ka hare ho ona
re ka be re se maemong ao re leng ho ona. Ha, Wa tseba bothata bo tla ka tsela se fapaneng. bua maine. Mathata a tla ka mekgwa e fapaneng, hape a tla ka dinako tse fapaneng. Empa hoo ha o bolele o tshwanetse hore o bale Jacobo kgaolo ke ya pele. Number ke number mang? Ntate Motaung ya nomorong ya 974. Ska ba balela mathata mo mamedi lenaneo la magolo le bua le wena go seng hona o ska ba wa balea ke kopa o lwane mamela Modimo o file moya wa ntwa ka hare wena lwana ska ba wa balea ya mo ha bua Ntate Motaung mohlomong ha ba ke tshwanetse ho adima lentswe la fieng ha bua hore mathata ha hlaha o botsa potso hore do you fight or do you take a flight? Ai wena. Ntate Motaung di qala ka S di le pedi. Ka re ho ntso hona le eight. Empa ya pele ke fight. Ye mo yona ke flight. Ai. Papa hona le Ntate Motaung hona le tlhapu ye sisang papa. Wa. Do you take a flight? Or do you fight? Ntate Motaung ya wa lwana. Ya boke. Kapa wa baleana. Bua maine. Na le batho ba tseba go balela mathata mo ke specialist re se re le bukeng ya Jacobo kgaolo ke ya pele. Jacobo kgaolo ke ya pele. Ke mana ke leshome le na le metso e mmedi. O le hlonolo. Go le hlonolo. Motho ya mamellang moliko. Yona na we. Hobane tla robana hlole moliko. O tla newa moqhaka wa bophelo. Ntate Motaung Jacobo re ho le hlonolo. Maine. Motho ya mamellang moliko. Hey! Wa tseba moliko o tla o mamelle. Moliko o shape ka mona o thola ntso ye. Yey! Moliko o tla ka lehola o thola ntso ye. Hey! Moliko o tla ka dipuo o thola ntso ye. Moliko o tla ka ntwana o fumana ntso ye. Jacobo robane tla robane. O hlole moliko. O tla newa moqhaka wa bophelo. O na le bomamedi o re buang le yena o seng ona a ko mamelle fe. Mamella hle. A ko tso mamelletse hanyane moliko o tlo hlola. Jwang kapa jwang. Ntho e tsebang ke hore ya nang le wena o tseba ho hlola meliko. Amen. Ya nang le wena Ntate Motaung yena ke ya mo tseba. Yey! Meliko ha e le teng o a specialize moo. Ai! Mo Ntate Motaung o tseba ho e hlana ka empaneng ho na le nako. Yo re tshwanetseng re pele ka hara meliko. Maine. Ke teng nako e jwalo. Lebaka le teng ke lena Ntate Motaung. Re bukeng ya pele ya Petrose. Ntate Maine kopa o itshware pele re a o Petrose hanyane fela ko itshware. A ko itshware mofokeng. Jwale a ke tse jwale Bibele ena o etsa jwang jwale. Banna e re ke mabenkeleng pele. Re tlo ya o Petrose. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelwa. Wow! Ke Mike Bakamela. Ntate Motaung ke mo utlwa hantle. Buka ke ya pele ya Petrose. Re tlo edisa kgaolong ya pele. O tlo Ntate bona Maine. hobaneng meliko ena e hlaha. Nomoro ya Petrose moruti wa ka. 977. Mamedi hantle mathata ha hlaha ska ba bale 977 Ntate Motaung buka ke ya pele ya Petrose. Ke ho yona moruti Maine. Kgaolo ke ya pele ha re qale temaneng ya botshelela. Ke sona seo le se Ke se thabelang thabelang haholo. haholo. Yo nna we. Le ha empa jwale le santse le hlomuile ke meliko e mengata le ha empa e le ka motsotso o mokgutshwanyane ka moo ho le tshwanetseng ka teng. Hobane
ntate Motau Melekwana ya sa ke temana ya bosupa. temaneng ya bosupa hore tumelo ya lona ha e se e lekilwe e leng e fetisang hole kgauta e timelang athe le yona e lekwe ka mollo e tle e le fetohele poko le tlhompho le kganya motla Jesu Kriste a hlahang. Ntate Motau Petros ha bua re Melekwana e sa hore tumelo ya rona e tlo tsebe ho ba matla. Hey! Wa tseba ntate Motau ha mommamedi nna le yena re ka ra sheba ho tlhoa tlhahong ya rona. Hallelujah. Ho fihlela tsatsi la kajeno ho bile le dintwa tse kae. Tata. Wa tseba ho soa se ntate Motau ke ntwa. Yes. Wa tseba ho tswa fela tjheleteng ke mosebetsi. Yeah. Empa jwale Bibele re bolella mantswe ana re Melekwana e sa hore tumelo ya rona e tle matlafatswe hore tumelo e jwalo ka kgauta ntate Motau hore le yona e tshwanetse e tshekiswe mollong. Whoa. E keke ya rekiswa e ntse le tala e le jwalo. Mamela kgauta ya nnete ya tsena tse ntse di etswa ka ditene ho thwe ya phehwa e fetiswa mollong o bohale ka tsela e kgethehileng. Ha o qetile ho ba o tseba dikhemikhale tse tlang ho hlatswa kgauta ena ka nako eo kgauta e ntse re banna bohloko bao ke bo utlwang ke bo jwang. Empa ha ke nahana boleng boo ke nang le bona ke a hana ho inehela. Ntate Motau mona le mommamedi re tshwanetse mo bolella hore ska ba wa inehela, ska ba wa balehela mathata, ska ba wa inehela mathateng. Ona tla dula le teng ka ha o ntso le mmeleng mona. Ha re ntse re le mohlokwane mona re ntse re hema. Ntate Motau mathata tla dula ntse le teng. Mathata ke ke re tlohella hobane ntate Motau ke ka ona mathata onana. Re kgona ho phahama ke ka ona mathata ana. Re kgona ho tia ka mafatsi a mabe mathena bukeng ya bobedi ya Bakorinte kgaolo ke ya bona. Maina o etsang jwale ka Bibele? Hey! Ntate Motau re serele bukeng ha o batla nomoro 929. Petros hore mamela tumelo ya hao e hlotiswa ke ntho tseo. Wa bona yena kgwebo eo ya o supudisitseng apostole pele ska ba wa inehela. Wa bona ona maemo a kopane le ona tswela pele ska ba inehela page 929. Maine! Ntate Motau re bukeng ya bobedi ya Bakorinte kgaolo ke ya bone. Kgaolo ke ya bone ntate Motau re shebile temaneng ya borobedi. Mommamedi ke utlwa boteng ba Modimo lenaneong la makgulong. Ho na le mommamedi ya etsang qeto ya reng ha ke sa baleha. Ho na le mommamedi ya reng ke a kgutla ke shebana le ntwa ena hobane ke a tseba mathata a stoutu. Wa sia mona o balehela Gauteng a sa Gauteng. O tloha Gauteng hore o ipata Limpopo a ropoha Limpopo. O tloha bona a stoutu mathata le ha o ka wa balehela Nongoma. O irikia KZA a nyaloha KZA. Ha o ka wa shebana lona wa jwetsa mathata wa o fihlile stationeng sa o qetela. Maine! Temana ke ya borobedi. E re ke tle ke bale temana borobedi mommamedi ho Bakorinte ba bobedi 4 ke a ho yona ke etsa tjena re hlomoile ka nqa tsohle empa ha re tsielehe ruri re bothateng bo boholo empa ha re tele. Ntate Motau o tloha Paulus le hore Ha! hore re hlomoile ka nqa tsohle re tshwara mona dintho a di sebetse re sheba pele dintho a di loke re etsa morao re kopana le dikoti ka letsohong le letona le letshehadi ha hona ntho e re tshireletsang hore re hlomoile ka nqa tsohle empa ha re tsielehe ruri hore re bothateng bo boholo empa ha re tele. Temaneng ya borobong hore re a hloriswa. Ha re a temaneng ya borobong hore re a hloriswa empa ha re lahlwe re dihelwa fatshe empa ha re timele. Ntate Motau hore re dihelwa fatshe empa ha re timele. Yes.
e mong wa ba professora o kile a kena ka phaposing ya borutelo a kena tshwere dintho tse tharo a kena tshwere dintho tse tharo ya ba kopa o robe le disana kapa di-podium tse tharo bua maina professora ena ntate Motaung a nka dintho tsena a beha ye nngwe le ye nngwe podiumong ya teng ha bue o thotse fela ba matetse ba ithuti hore na professor o etsang ha qetile a banka ya pele a hlwelletse hodima ditulo di mo isitse hodimo a e lahlela fatshe le ya bobedi le ya boraro a etsa jwalo moruti maine ke kopa o kenye koloi reverse o kotle ho rona hanyane maine ntate Motaung ya pele a ile a lahlela fatshe o ile a lahlela plate ya porcelain ao so ya itseng ha e fihla fatshe ya pshatleha ya hasana halleluja ho yena ya bobedi o na tshwere mabolomo kapa dipalesa ya re ha di lahlela fatshe tsa fihla tsamana mafatshe maine ho yena ya etela o na tshwere bolo ya re ha e lahlela fatshe ya nkelogela hodimo maine ebe le hona a la ho bua halleluja a re tsa baithuti a re ho bona a ke le mpolelle phapang ke efeng yes bakeng tsa dintho tsena tse tharo phapang ke efeng ntate Motaung baithuti ba ile ba araba ka tsela ya thuto a thuto ba tla ba arabe ka tsela ya bophelo ha arabela hore ho bona ho na le mefuta e meraro ya batho moruti maina ya mahantle lenaneong la makgulo ya mahantle lenaneong la makgulo ho na le mefuta e meraro ya batho halleluja mofuta wa pele wa batho ko tshwana le plate ena ya porcelain ko tshwana le galase ha ba ka ba wela fatshe ba hlatleha ba hasana bophelo ba bona ha ba kopane hore ke mofuta wa pele wa batho halleluja o ba fumana ba le fatshe ba hlatleile o ba fumana ba le fatshe ba hasane hore ke mofuta wa pele wa batho ntate Motaung ba lla ba ntse ba le fatshe ba bua ka mathata a bona ba le fatshe empa ho na le momamedi o ke utlwang moya hore ke bue le yena nako e fihlile ya hore ska ba wa lla o le fatshe empa o lla o nyoloha o ya hodimo ntate Motaung ha qeta re ho na le mofuta wa bobedi wa batho halleluja ke rena mathata a hlaha mathata ba ketlela ha ba sa phahama a re ntate Motaung mofuta oo ke mofuta o dulang ka leqeba o tumisang leqeba ke kopa ke phete matsoho ke qeta ho a bua mofuta o tumisa mathata ba tlabe ba jwetsele batho ba bang ba re ska ba e leka o tla hlahelwa ke kotsi hore batho ba jwalo ba kotsi haholo hobane ha eba ba ile ba ile ba tshwanela ho ithuta ketsahalong eo ha ba tla ba ithuta ba ile ba etsa motlotloane ketsahalong eo ba ile ba hloma ba dula ketsahalong eo ha ba sa suta utlwa motho wa bua ka mathata ha ya sa phetseng selemo sa pele se fene sa bobedi sa boraro sa bone sa bohlano a ko bua taba e nngwe a kata rona le mofuta o mong e tshware mo mainehle o ntshwarele borakgwebo ba teng hape bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo o mametse le nnana o la makhulong a matala motsotsong ona ke ntse ke tsamaya le ntate moruti Lefu Maine motho e mota ke mo fe sebaka a nke mokgahlelo wa professora wa boraro mo Fokeng ntate Motaung mokgahlelo wa boraro mo professora hore ya bona
bolo e yenyane lo Ha. Inikanya ufuta wa batho wewe na ufika fasi Hey. usenele saunyolo hakata romona papa kentanto tena sataro Korikara bolo hola le moya Na le moya. wewe ni bolo wala fasi wewe tatema kama bolo fisha fasi moya hosui moya utulanzoli tembolo wala fasi rampelu moya Osuka. Matata sabana yampelo moya. Hallelujah. Datema tambole saje mai kulele dintotema taile yampelo moya. Datema tambole nyolo ni kabela yako sema bakiena. Mama ni kingo matata sa. Hey. Utsebe wana ni trampoline de wentrasmo. Utsibe. Unyolo kama pata. Pahama. Mama ni pusha kankari. Yes. Sutumeta boys, skama waya morao. Fasta di chesa. Mamena wanana luana ilandombo. Datema tawana mero waya bulela ntona wakayona. Impatulka very white happy. You keep on telling me this, you're telling me that. Luana ntona. Datema taukele nana ya mahuro te popate swale ya fulkama la papu sinye kele wona. Te popampo le fatani tima la nkoti mas. Datema tausiri ya sokele woso. Kemanya yesisanka poyan kile mansobe right huangona. You keep on telling me you keep on telling me this and telling me that. Practice what you preach. To allow for the way not to know the more we talk a whole. Check the answer one that never do. One of our friends in Kutra promise. Oh, Moran. Push a boy. Hey. Mamela, push a boy. But I'm talking about say a push a boy. Dimostrano solo di puccioni recchi se pusha boy. Unche, di sena siamo di recchi sa pusha boy. Ma meno guanana su tu mesa. E come la finata siamo teori lo tombo. Scavavo in quella fela. No. Le batteva rocchente di hili se fedi le ruana guanana. Buaka wizi hao loa na wanana. Mamena hoye fiki ni topa hoye fiki wizi. Ola minche masaka haruwa na kishebile na komele homatina. Uskaba wabale na matata. Date muta ukesema bakiwa ile mbapahama. Kesema bakiwa ile mbawana. Unani bakiwa upule wile mbale kauwa kwalu. Yare hama shaba chere for Paul Samu. Wale matile na lefa ile liluki. Wale chai pula na le matile li. Mamena wanaka obule le matile na le kwale. Usone tu intilele ule. No. Run. Yema kila ko ya hoki se shata hao. Ya kama tompine se le mosake ti pedi mashuma na bedia na le mosulemo. Pene si porumela. Escolta con mano di acqua luana. Escolta con mano di acqua su tu mesa. Escolta con mano di acqua pusha. Non può pushare vostro obiettivo di feo. Non può pushare vostro obiettivo di feo. Non può pushare vostro obiettivo di feo. Ma me non accannava buona na pusha. Che mamma mano di acqua buona na sono che arriva sulla mzanze pusha. Wasema kanawa sama rekisa di apone di tamati pusha. Wasema tore aure nao ya okai pusha. Bakanawa usaya also semeta malapen pusha. Wasema bakana malama oye pusha. Bakanawa bua pusha. Jala pene ndakama umatata. Hamali. Ntamatata wana lona. Amen. Shabana lona kama Amen. Paulo sera buare. Wanaka arama tata.
Ore nako tse ding re a hloriswa re diela fatshe. Empa ntho a sa tsebeng kore ha re timele. Hallelujah. Wa tseba mathata a o lahlela mobu ha se bena etsa o pe wena. Ha o ka kopana le mobu wa mela. Wa hlaha wa mela ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Modimo wa rona re etseditse nako lenaneo la makolong. Re utlwile hore re ska ba rabanela mathata. Ha wena o le teng ke eng e ka emang ka pela rona? Hallelujah. Ntate re a leboha re se moya wa hao. Re se ke ra wela ruri empa re phahame ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Maine Ntate Motaung ha re fe modimo sebaka. ha itse mosebetsi. Amen. Amen. Fokeng wa e beha taba wa beha ditemana di latelana phoka moruti lefu Maine, Dr. Maine, modimo ha o etse hantle.